Нация доруобуйата бэйэбит илиибитигэр. Итинник санааны орто анал үөрэх кыһатын устудьуоннара Дьокуускайга буолар научнай-практическай конференцияҕа ырыталлар. Манна сүүстэн тахса студент кыттар, ол иһигэр Дьокуускайдааҕы медицинскэй колледжтан, Алдантан, Нерюнгриттан, Намтан кэлбиттэр. Докладтар тиэмэлэрэ үгүс кыһалҕалаах хайысхаҕа туһаайыллыбыттар, ол иһигэр устудьуоннар ыарыы тарҕаныытын эрдэттэн сэрэтии, сөпкө аһааһын, ыччат уйулҕата, спордунан дьарыктаныы туһатын туһунан чинчийэн, кэтээн көрбүттэр. Манна бастаабыт үлэлээх ыччат бүтүн Россиятааҕы конференцияҕа кыттыаҕа. Анкетаны буоллаҕына профилактика өттүн үксүн ыыттым уонна ОРВИнан ссылка хастыгар дьалларын ыйыттым. Хэттэ вопростаах этэ. Анкетированияҕа үксэ 100 оҕо кыттыбыта, онтон городка олорооччулар биэһэн, онтон биэһэнэ уопсайга олороллор. Былырыын эмиэ кыттыбытым. Онно манна колледж киэнигэр үһүс миэстэ буолбутум, онно республиканскайга кыттан кэлбитим. Дьокуускайга Мэҥэ Хаҥалас күннэрэ ыытыллаллар. Бүгүн Дьокуускайдааҕы эргиэн колледжын скверигэр Саха сирин государственноһын төрүттэспит, холбоһууну тэрийсибит прозаик, экономист Кузьма, Кузьма Каврилов бюһун үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Государственнай политическай деятель быйыл төрөөбүтэ 125 сылын чэрчитинэн Мэҥэ Хаҥаласка уонна төрөөбүт сиригэр Бүтэйдээх нэһилиэгэр үгүс тэрээһиннэр ыытылыннылар. Мэҥэ күннэрин иитинэн Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр норуот айымньыларын уонна Эбии үөрэхтээһин үлэһиттэрин уус-уран быыстапкалара күн устата турда. Улууска быйыл спорт сыла биллэриллэн, баһылык Николай Старостин физкультура уонна спорт институтун устудьуоннарын кытта көрүстэ. Икки күннээх тэрээһин бүгүн киэһэ 500-тэн тахса киһи кыттыылаах культура уонна спорт эстафетатын үбүлүөйдээх гала-кэнсиэринэн түмүктэниэҕэ. Институту кытта бу бүгүн кэпсэтии түмүгэр профориентационнай үлэни бу күннэргэ бу институт үлэһиттэрэ тахсан оройуоҥҥа миэстэтигэр ыыталларын сүбэлэстибит. Онон инникитин маннык хайысханан үлэлиэхтээхпит.